kaham jotono no. Tini khai ang phungo mamui song nangliya, ama no songwi tongkha, bo muitu songwi tongkha, haiphano chwng to kuchuk mani dati muitu rok chai maya, hwnkhe abono chwng chana bagwi ang songnai kosoi bwchwlwi rwgwi nai grind khlai kabajak. Iko ang gandhi nogo phaise ready khai paikha, amo khe kosoi kuphur rwliya ta, kisa kisa abo khe narwkha ta, bokra bokra khe narwkha ta. Moso kwthang helai paikha, berma sui paikha, piyaj rai paikha. Simple type ni mui rok mang chao ang, bisi riya mosola rok. Iko manwi huina hari phaikha. Mo muitu helai mani, omo risum togwi rwmani, na khe berma bo, berma tangwi dipa ma susu hwnkhe ang. Ko berma tikhlai painai, berma oro haikhe tangwi riphiru, hwnkhe thamwi kuthumu, hwnkhe thamwi kuthumjak jalangjago ang, hwnkhe susuina hari phaio ang ko. Berma dipa suina hari phaikha. Muitu kolmani motok naisi hinwi suina hari phaikha, khe takari rok jotono muitu ramani mo. Eko karai bo boksai rwkha, gas hini on khaijakya ko. Karai serwi rwkha, eko mo miya hwnwi alu baja. Khe karai suna bang dorop hwnwi eko alu baja no kisa muthungwi nai, tei kisa kwchak kwchak khai karinai orono songchinai ta. Haikhe sena khe ba ang no manwi khuna yokha ta. Amoni muitu gudok phunukgano ang. Iko muitu gudok motom tokha. Ani mui mungkha tabuk mai chalai sinai iko ani pati dev bo phaikha. Eso iko chini chakumura buphang kwtalni motom sukumui borok songjak. Tini no first chai tongo buphang kwtalni gadung kaimani. Gadung kaimani he thango se. Haphano chara rwnai khe ang ta bokho kaio. Omo khe laita ama songo swkang kheto no muitu phaimani. Miya baksa sakha gunthur songwi nai. Tel kodom bai chasinai ko. Omo chini buphangni no kuruk yako ready. Tabuk suti rohor wngkha ba. Chwrai rokno poroi yakrwi. Omo khe amano songwi kwlang thangkha bo songwi yakwi bo no rwna thang paikha. Tam tam pai tongkha. Ani nok hujaknai choi thangkha. Koso. Kwtal paima to phaio kate. Koso. Choi thangkha poro dwrwk sakhe. Tahnini khutung tu paisano. Uff, bini jacket suna bai khwtwng phaijak, nogo se khwtwng kwbangma. Bartan sunani bagwi, omo khe chini kabor kacharok, chini bahanrok suna bagwi, omo khe taklai bosorni puila mophol bwthai. Nwngno pai to phaio, nwngno khulogwi, nwngno rawi yakui charwdi do. Omo chepta, tangwi mo chepta ang sadi. Omo tangwi debjak, omo khe bo rawini check khlai ri to phai dikha bo. Kwchak da kosom da hinwi nai. Tabuk khai chwng South India film nai tonglai kho ani bwsai bai horo haino seler wngkha ba nai tongkha ta ang bo bo bai. Twi muthungna, twi muthungwi nai, twi butharwi tonai ta ang. Uff, camera romnai kwrwi yasa bai bwswk kosto kosto khe twi rok silima tongo nukha da. Tophano haikhe phano phunukjak siwano ani kwlwkjak vlog no. Puran kalbar phuru o gift mamani ang o gift no mani aswk khe hamjakha ani samungo chuksuka bo markhe no. Hwnkhe gadung samani omo sabra pai hinwi dara o waisa phuru chwng bai kalbari thanai e borok phaio hinwi sao. Hwnkhe dara no belai khe hambai. Kai ani twi kutuk sani kutuk sani ang machine kari nagarana ani machine rok dula balu mangse habwi tongbai sio aswk khe tikhlai ya balukha tini bachwi bini duita shoes kwcham no yaktwi kisa subui tei kisa chikonwi rohordi hinwi tonwi rwphaijak nogo chumnani hinwi ta kaisa light rwna gana o light kaisa bai to wngya. Tei kaisa light rwui nai pilala khaina se nai ta. Muya sukya aswk khe o bwskango TV tongma bagwi ang kwchajakma hai wngjago. Remote rok bai se ma khaisio. Sujaya balukmani ang kono thikana kwrwi khe ani. Ani ulut palut. Omo bai omo kisa miliwano. Omo milinai. Omo bai bo miliwani ko. Aswk miliya phano nogo chumna ba tamo tong. Kwthwng dului nakha bobino. Tamo oro dasinai ta. Oro. Subjaya balukmani thok rok rwjaya ni sita tight wng tongbai khe. Hwnkhe ang tabuk Horlicks nwngwi nagarani kono hadi automatic no bo kutukwi nai wngsuka bini satwi no bo off wngwi thangwi ko. O switch hai tongya da bini satwi ni ketek sangni yang phai phaio. Khe mwrwgwi rok tongna nangya hai ta. Ang lumui bacha phuru je paitwi phaio sokti kwrwi kha hinwi nai. Kisa nungo ang aswk nungya, kom kom no nungjago. twi bwla hinkhe ang aswk kwtwi rok nwng maya kho. Ani nokni chamuch biyang thangkha hinkhe ang nok gandai thakliya. Oro chakur tongo, bini gulugwi tongkha ta, soinajak se mo kaham khe. Ta swrwngjagwi tong. Mo nungwi ri supsinai. Thok rok ri rwkha eko. Mijil mijil wng tongbaikha. The next day. Watwi phai duniya kisi kisi khlai kwlang baikha na diko. Tini khai ko phungo siri siri samsota borok da hanai, baireni samsota da hanai. Omno miya baba kini ayang ADC ni samsota kwlai khe mankha hani bai twi phai tiro aw se original samsota ya simo 20 taka ni phoro. Chini yang le 20 taka ni kisisa se bo yang hani kwbangma mankha. Rijagini khulogwi nai male mo se aw se sira ama bo sikiri tonkha ni mo kon samsota ta ama ba ten sampala bwsa se bwla sala hani ama bo sikiri tongkha chwngno ta sira mamoni laisukha miya rok rok laisukha. Iko naibaidi chini chakumra bwswk khe torwi thangkha, waisa phuru kaimani gadung suthu kawi nai mostan khe kaimani chakumra iko mo khe swkang kholwi chamani rajak. Bwthai kora bo rwi tongdi khe iko thainwi thaitham nogo darokno darokya sido, hinkhe yang moso bo torwi bwkhwrwi rwi tongkha. Iko chakumra bosok berem bwtwi chasinai alu bai khwlainai. Samsota thok rwi songkha hinkhe chakumra bai alu berem bwtwi hinkhe wakre mosdeng kaisa chalaisinai chwng tabuk jotono. Kaisa paikha hinkhe no ongkhorlaijak chwng tabuk kaisa jaga thanani, abono saliya nongno aro sogwi nai haino saimano norok chwng boro thang lama o sachibano tabuk pailaliya. Chwng je jaga thanai aro misti pai twlangna nai tongo iko, hinkhe kisa misa fruits bo pai twlang sinai. Chips packet kaisa nakai ko, thang sinai tabuk khai. Sao lasijak khar, abo sao lasijak khar. Ta khai puila baisong nogo sok paikha, haiphano chini thangjaknai kwbangma tongkho asol jaga o. Hinkhe baisoro nongkhorwi phaikha iko thangwi tongo tabuk chini scooty kabui phaikha gari twi phaikha ta. Thangwi tongo chwng Pisoro Takarjala. O lachijak ra. O mai kwkhwrang kwkhwrang nugwi aswk khe naithokjak sukha ang mai hambai sukha. Tene ne a nayok biko aro bachai tongo. Bai chikon jora sok pai lai kha ta khe. Ana hari ko nok kwtal. Ana khe pai bai di himale tok rok se riphilai tonglai nui da borok. Iko tokla koto samni mo rwdi rwdi mo nono. Nini nok kwtal habwi naigena. Duita room. A few moments later. Malai la ho pisongni nok. Iko malai kha Takarjala para. Ongkho bai de, ongkho bai de. Ongkho tong ta thas ke. Ipula ongkho na rwngkha. Pisong nok sokphaikha. O, waisa je piya kwthang tongphuru sokpaimani chwng. Ta khe to piya thwijak jakha, hwnkhe pi saichung se. Chwngno pi bini swndwkni ri kari phunugwi tongo, bini thwi banta rok hwnwi nai ko. Ang bazaro tak rwo, ani thwi banta hwnkhe ko. Lukurok. Tola saka, tola saka bojaknai omo, omo chek chek takmani ang. Tabuk khai surges ni phunugwi tongo. Mamwi rok songlai mumbai kha hinkhe tabuk mai chanani bagwi mai kholai tonglai tei yang baisong bogwi tongo, angbo bogwi tongo, pi hinkhe light phunugwi tongo, belai andar gundar wngkha hinwi nai. Current bo thangjak, current bo kwrwi hinkhe ba. Elengcha, elengcha. Bye bye. Bye bye. Nwng kha mai chakha mo? Chaya? Chakha bwla sa nungla. Thang sini sal thang suka chwng. Tata. Ayang nokha bo gurum gurum. Baisong tuni kala kaya tha roho pirun hadi ko. Bini nokni tha. Turi, turi, turi. Mo rangchak budul se rangchak budul. Tata. Himdi, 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 turi. Mohoram bazar sokpaikha. Nwng no thana muchung suka ta? Nini baba no khatang kha? Oh. Thana khe tabuk sogwi nai ta. Dara banta dal bora paigena. Nogo thana hwnmani ma thangliya watwi ni bagwi hwnkhe tabuk khai kumui ni pressure check khai tongo ta. Hwnkhe naijai kumui khe achugwi tongo hwnkhe yang khe nini chwrai rok. Chwla masa bwrwi masa hwnkhe bongni thwngjaknai rok hwnkha hwnkhe yang thwngmang thwngmang se borok aro bachai nai tongli ko pisarjak khe yang bai hwnkhe bisna rok thik khai tongo. The next day. Iko ta phungo khe moisoro kisa habwi thang chiwano hwnwi moisoro thang tongo ta baisongni nok gana no bwla bongni bo. Moinoro bebak tongo. Thaiplok. Lesu. Oh, leheri bo tongo. Leheri. Thaiplok, lesu, sobita, kamaranga. Tei kaisa tamo khe moi abo wakare, thaisu, gadana rwsing bebak tongo bini no. Bel bo tongo, komla, bel. Ma sapa sidi phai kai khe. Moi ni koi bagan. Moi ni koi kwnwi kwcharo rosao. Mo tam buphang kamo, sichu da kamo, busu buphang. Omo se bubar naithok khe barwi tongkha. Moisoro sino khumbo podre pod kaijak bangmani haino thas khlainai. Hala bubar se naithok. Naila sida line line khe naithok naithok khe tam tam jani kaijak. Siri siri no lama rwlai kha chwng khorang khorang sokya khlai dati bachaui tei miya watwi ni guni thang maliya phirokna hinwi tongmani hwnkhe tini phirok lai tonglaikha tei ko dati bachai. Tabuk ayang nogo hosa habwi nai. Ang nogo hosa habwi thangnai. Nani sini yang ni it bata road bwswk naithok khe khum paijak. It bata bazar manjakha tabuk hai chini nokni lama phaisinai ani nokni lama. Ang khai ri kutusa chumjak naisik naidi ko scooty aina twi. Iko yang khon kha yang twi khe nogo thangsinai. Phaima log logi no khum no naithokjagwi sotonjagwi sokpai kha khum bwkhak. Borok khe bwswk bachaya khui. Siyari bwrwi khe bini toto bai mobile naina bagwi waisa chini nogo sokpaijak aswk chini no. Bini koto khe bwswk bachaya khui mobile naijak tini hadi. Yang siyari bwrwi khe huijagwi tongkha ikoro. Riya! Ta huijagwi tongkha bo lachijagwi mayo, mayo, mayo. Sira mobile naina bagwi aswk chini bo chini nogo sokpaio. Mokol no songna no. Strawberry naigena. Kisa kisa mon tongkha. Aro thaisa. Bini taklai aswk bo jotno khlai maliya ba. Kom nungkha strawberry. Sin menu. Ta menu. Tamo. O kom barokha. Naha di lesu tamo khe barkha. Wow. Haphano boso boso no hagen baro chino lesu. Barsuku, barsuku. Thaio ma kheno mo tum thogo kub kwtwi. Piyaj bo naithok khe bari tongkha. Ang nogo bo habwi yakwi phaikha, tabuk khe soi soi nogo sogwi sinai. Nogo thanglai sinai tabuk khai. Chini aswk khe hamjaknai bango, aswk khe gusti bango tei sana hamya. Chwng pura aswk kaisa se ongkhorwi berai khe se chini gusti pura berai baini aswk khe bango. Ada thanai, ada thanai, ada thanai wng thango pura. Koidol, koidol. Ba, de, sir, khara twijak na yang. Aya, oro kaisa, bazaro waisa, taboro waisa. Tinta, tinta. Wa, jak bro tong. Kaki khe rang kanak ta. Ko aro dolsa. Ih, chikon chikon kha rang sini bai bani borok rangni bagwi chara hain tong bai na ba. Borok bai suka. Chaita jaga. O road to je laine rok le makhang jol jak na. Rang paikha, rang paikha, rang paikha sini. Koidol, koidol aswk laine ro. Om bai khe charta jaga mar kha. Nari borok tongthok jak le mani. Naithok naithok khe kari rijak kha tini. Amini bukhuk pai wanta. Ami bai rwkha jakmang pala pai bai wan. Masa masa khe. Tero ta nwng koita lekha. O tongni mokol yasa nukya si. Yasa phuli. Dulni dino tikhlaimani dul hwnwi se ma pharan bongno. Dultok dultok. Sa phandok nang na phaibai di ko kwbangma. Phantok tani bai bai kha buphang. Chwng khe phantok se manjak je kharmai singsa. Ari kwbangma. Ang nogo kwrwi sani nahadi. Horsa horsa abo kun mote khe aija jamani rok se. Hai rok wng bai hwnkhe tei tamo khaijaknani ko ani king chili pala paisokha. Aboni bagwi no beraiya ang, beraina muchungya ang. Ada din phano, ek din phano kwrwi kha hwnkhe ani sob somoi no manwi derajak man phaio. King chili ta kwlai sa hamtaiya. Hwnkhe ba kaisa kwnwi no kisa kaina rwngmale omo sudu se nahadi tamjani chakha saisi maliya. Pun da chakha, musuk da chakha, tok da chakha, takhum da chakha, buji se maliya. Nugwi bo tongphailiya, nogo tongnai rok bo nukliya. Hamya beraiya ang morokno maya nangwi no. Ang kwrwi hinkhe no hai waisa nogo kwrwi phuru hinkhe bo lechu chai rwo. Rw agi rok bo haino nogo kwrwi burum burum no khum rok chajago. Miya hinkhe waisa no moso thunta thunta. Ani sep mamwi songwi tongwi ko. Bono ang tini nerem system khe songwi phwrwngwi ri rwkha. Iko khira kutuk kama bahai kha. Khira, hwnkhe sobai, alu, tomato, tei kaisa gajar. Hwnkhe tejpata, paspuran, piyaj and chili. Rukjak simo, boil khaijak swkang puila, tei bwtwi khibi tabuk thok rw phikha ta. Mami kheno rok ma phwrwngo, chwla rok no bo waisa waisa. Bwrwi rok jephuru sanai songnani chukya hwnkhe borok ma songnai bwla hwnwi bagwi ma phwrwngkha. Ani strawberry tei kwnwi mwnwi tongkha, hwnkhe oro no ani vlog bo mwthajak sinai. Tata, bye bye.